Bir gün köpeğimiz ağzında yaralı bir kirpiyle yanımıza geldi. Sanki yaralı olduğunu biliyor, tedavi edilmesini istiyordu. Hemen harekete geçtik. Önce yaralarını temizledik, ardından muayenesini yaptık. Aşıları tamamlandı ama karnı çok açtı. Önüne koyduğumuz mamayı bir güzel yedi ve ardından yüzümüzde bir tebessüm bırakan o tatlı halleriyle kendini sevdirdi. Banyosunu yaptırdık, tertemiz oldu. Suyun keyfini çıkardığını görmek bizi de mutlu etti. Sonra biraz dinlenme zamanıydı. Uyuduğu yerden kalkıp keyifle mama yedi. Şu tatlı yatışına bakar mısınız? Gözlerimizle gördük ki artık o da mutlu. Ve mutlu son. Şimdi onun da sıcak bir yuvası var. Bu hikaye bize bir kez daha her canlının sevgiye ve ilgiye ne kadar ihtiyaç duyduğunu hatırlattı. Eğer